Этэҕэ-тэтэҕэ иэриҥ-диэриҥ холкуй илкий кубулун дьибилин бадыа бүдүө балаҕана дархан оонньуур баҕана орулуур дохсун дар-дар сыарҕа чуо-чуо чолбон. Мэник-тэник уолчаан мэник-мэнигийээн Михайлов Филипчаан хара сарсыардаттан сүүс сүбэлээх. Үөрэнэ барымаары тымныыны сураста кыраадыһы биллэ ыалдьыбыта буолла. Ийэтэ билэрэ бэрт буолан уолу оскуолаҕа хаалларда. Биир да уруокка сүгүн олорбото, бэйэтэ да үөрэммэтэ, оҕолору да үөрэттэрбэтэ. Уҥа көрөр уйгуну баттахтыын хаҥас ханьыһар хаарчаананы хаадьылыыр, чуораан эрэ тыаһыырын чуо кэтии олорор. Оскуолаттан тахсаатын олбуор аанын аһаатын, ойуоккалыыр, ыһытыыр, оҕолору хатыйталыыр. Хаатыҥката баллайда, ханьыһардыы хантайда. Киэһэ тиийэн кэлбитэ, ийэтигэр киирбитэ, уолуктара нэлэстэр, тимэхтэрэ мэлистэр, ырыһаага ыһыллыбыт, тэтэрээтэ көстүбэт, сылайдым диэн саайда, утуйа бардым диэн хоһун диэки хаамта. Дьэ доҕоттоор, эн кылааска эрэн оскуолаҕар маннык оҕо суох буоллун, оттон арай өскөтүн баар эбит буоллун, тубустун, туруннун, көннөрүннүн, уларыйдын.